Дорабыларын бу эфирге сахасыр информационный бери студияга Лилия Варовская үлейбин. Кин корыкка сахасырын бастыгы президентин Михаил Николаевы тех сологар атардылар. Михаил Ефимов ихатара үгүз сахасырын уактага келле. Ол курдык бир бастыгынан Хилдар Хан, атык бир жагастар Миргүл Алябит жана народ депутаттары аны правительство членнери брастыластылар. Михаил Николаева бетин түрәбит сирегер, хаңлас лоғын өктем сәленетігер көмектірі. Санатавын сақасырын үрдінен адыр жақайын ақсыз күнігер дері күтірған күне білдерілден тұрар. Кені салай әркәмегер, Бейге Республика бұд қайдақта құрдық сетегейлердік, онына мұсын аңдай дұға бұл сақа нұруата. Ден барын чақчы, бачы, Кейі қарағар бір ағылдық білінер, отай атынлық түйінер болды. Кейі қарағар шақсы бір ағылдар білігін бұл қарағыр, отай үтчат, біреме, сақы менталитеті, бүтінің олар елді, олақ бұл түшіге өтті бар. Чурапчылу Хугар Саха Республикатын бастыгы президентин Михаил Николаевы кирестетилер. Улус жалтатын бирестебителлере, терилте салаятчылара, лохта охтор, Михаил Ефимович Чурапчылу Хасайдыргар киллер биткалатын, үлетин, үтет олынан ақтан сананы астылар. Ол курдык Михаил Николаев улус көлінерус утун брақтарыға, Сударсыны физкультура онна спорт институтын терейге, омтында атын егеға сүнкен үлені ұпыта. Манна барай геттен, тэхайстваттан, культура үйрәқтәйін, дұрубия қарастабыла, әдер үтчата, спорт әйгетігер, оныттон бұ экономика сайдытығар бардығар, үті түттен бардыттан кәләнде барайге жоно. Бұ Михаил Фимович Улахан үлетін, бігі білігін сақан ұруата сайдылақ олыққа олырыр боллақ бұдына, кені үңетін бәлетен тұраннар. Бұ Тоғуын сылларға қайда құрдық ғылан тоғылын олырыр кеметігер, кені бігін ұруқпытын сомағылын, бары бір түңі келілерін үлелен кәлбітін тоғылын әттілер. Михаил Ефимович Николаев олықтан тұра бұтығар бүтін республика құрытуыр. Регион сайдытығар кені сүнкен қылата тұғынан дасын аламат қас бірді сахасырын олықтағыр ғыр сүтік болыр. Олыс, қамалталақ ұрағы істәмет, бігі түркі Улахан корото идуват, мекеи бияха комен аспитав бах. Таттагадааны, бияха чаркаакадааны, чыр улахтар нехлек болар бутигар. Курду кылгы хайсуата президентской салаты тияр бутигар. Аны кэннеке бу бияха оғы театра тарилли тигар, эмия бятын, аяғынан тарибите оғы театра. Матрю Николаевна бір дилін аттамын кірганым салаян. Үлелеппіде, онымен яуы кейінем олар. Еті күрдік бары салаға бары тігер, бияқы қамынасып кейі олар. Михаил Николаев соғытшы орты дүйдіптен көрінмейті бары бұтын соғытта, кені баға санаты, кен далағынна ақтол күйе, олыққа керетін туғынан кейіне бір бастықынан осалданға көхінне. Бүгін жоғыстайға Сақа Республикатын білінге историятын бастың кейдері Михаил Николаевы тіхек солуғар атардылар. Оттон ұс алдыңға сақа сарыны соқ болбыт күнігер бастықынан өйдеуіндік тәрәйіндер ұйтылындылар. Ол күндік ұлыстағы нұруыз ұсырының оңықтырын жетігер 10 минуталақ әлей солынан ден кейнені мұстыбы жон ейен көрділер. Ол түгенге тұн Дрей Савич Бориса бәйті бұ Михаил Фимович бір саратнега самай өй сана сүбе атастар дейді. Кәрінеме, өте кенері атығыры болу бұ Мүнітегігер республика әлей сағаттан, нұрот нұмағынан әтіп бағанаға олыран кәлі әғаттан күн бүгін бұл ұлықанды бұрысыр тұтылуақтырар дейірі олақ аспытын бұл мүнітегер көтті бүтілуқ ұраты түген болды. Ол кейіне қақырас Михаил Ефимович бәйті андағар әтейті жонығар тұхайыты бара тұспа ұлық ұраты Бастығы президенті Тұбұлағыз Толқұйын үліләбіт үлетін тұғының кейіне ұрдық өнер көлін аға соғыттылар. Сүрінсіла бұ әдәрі чәкка сақын ұрылтын күлтуратын олың қотын ұнықтары-мұнықтары олың қажетігір тиеддер. Хәңім немаларынан мүмкінгене тоқтырын тиеддер. Сәлі ақпытым. Ол система үтілілен әдірічет қаян бір республика өт күлтура өт атын уақын тәрі өтақсы дейін. Саға сәрін ұстық кемге салай бұд, сәрінжет сұлыс бол бұд, бары бұд дұқовында лидері Михаил Николаев, Саға дәнері мұқ тұғынаған тұқары өйбітігі сөрек бітігер мәлді бар болу. Аялымылық өтен Владимир Капырын Саға сәрі бейінеті
uz aldı. Республика ордынан бахар утары ураты рехим оннык саллах быгымайгы салганар. Сукка хегер үеттен кетирге 15 умулларыга хетте көтөрал үлеләте. Регионга бахартын сырактак болу кеме сагаланыгыттан миллион 200 тем таксага яңа сырга 600 бөгөн төт хот көҗү үтә билетенне. Бүтәк суккага әби 900 агын төт гектар да сырга 16-ны булдылар. Бу ойур бутугар сагабы сырнүрдән мешергенәннәй чыгыс билдирелгән турар. Sakayın teritoride bütün nü, onna bu aspıt sukka eğer 15 kötere al oyur patrullirovanı tıgar bahardırı keten körüge ürülete onna sette kötere al umururuga hırıttı. Bahardır bu otorası dergir kühürdüyle de barat urar, John Teknika onna kötere allar diyenler üleliyi callar. Kangala suluğu garkin balığa anal bayanın jayı kıttığı lahtırıgar, onu kenerce kergettirgar kümen oğurorun tohtopat. Demobilizasyağa beter opuskağa kalbit bayıstır, kenerce kergettire uçurta soğuk brastır gısırıltırır kıhtı ahtar. Bilingi turgundan Pokrovskay korot poliklinika tıgar bayanın anal jayı onu ağız kıttığı lağa kördürünne. Bihik inileri ambulatorne mtihpitin dösep, sıtar balığa gıtıhpitin dösep, Respublikanskı Rehabilitasyonna Centerdarga gıtamıt dorobiyaların könnötter öbüt. Kolobor Respublikanskı Center Medizinskı Rehabilitasyi, Sportivni Medizini gıtabıt, onu tahanan bihige Respublika tasettüger 5 çak dağdağını gıtamıt emeye dorobiyaların könnötter öbüt. Ленин проспегер Кулаковской улусатыттан Краснояров улусаты гардиери солар именен үлете түмектенер кердегер чугахата. Бүгінгі күн тұрғынан асфалі ұруға білімнені барар, инженерный коммуникация түмектененерер. Манитинге көк төлен, оны ететей сетемен уларыты бордюрдары тротуарға плетканы тәггеті егітілінна. Санатабын Ленин проспегер 2 жастық ремонт барар, малаған ейін бастық күні гардиери бүтін улусаға үле түмектенері бұланданар. Онтон куттала соғына хатыстуалақ темир көлі солылара национальный проект чаршысынен Островска ұлысатыгар 200 сүйбе метрі ғынна хаучасты көрімененер. Күн бүгін үлі хетті омбырғын бәлем болла, аны біскіні делеттен хаспаллағын сағаланы. Объект ата капитальный ремонт улысы Островскава. Ағаламыта сас 2-тінші хүлбе үсіллаға, 2-тінші ғынна бітер октяб ігі 2-тінші хүлбе үсіллаға. Билингин туруунан основание дорожной одежды битеренерлер, а также тротуар кенине ме битеренерлер. Ведется монтаж бортовых камней оңрагаджаллар. К асфальтированию анысқы неделе халыныттан халылдылар. Республика Дүнен 2-тінші хүрбе 1 сылттан дробуя харысты болан национальный проект чарчетінен дробуя харысты болан бастығы сүйеуін саңарды регионнағы программа үлелер. Сұстағы программы өттік қазістуала медицина көмәтігер тұғыланар. Ол күрдік үгіс ұлысқа дробуя харысты болан саңа бейектері тұтылалар, капитанына өремен ұтылар. 2-тінші хүрбе 1, 2-тінші хүрбе 5 сыларға программаны лоққа келдеріге 14 миллиард салковай көрілден тұрар, 10-13 миллиард салковай федеральный бюджеттен. Бұл шарчетінен сүйістен тақсы бейек тұтылары бұланынар, 10-тон сұрағы Nomno, Ulyağa kiren turar. Саңа верах жылын көрсе сколалары капитальный ремен бүтөктәк Жукускайга 12 номерда хаскола тыгар хаңы тагырда күскө белемненен агы сүстөм тасыгы өрөнектәк. Бүгүн ремене ханал хамы гыя көрдө. Опсайнан бүгүн республикага 9 скола капитальный ремен бүттө. Сигили Екатерина Мосова. Жукускай корот 12 номерда кытын быйыл 300 сүрбө 6 местелек гына салган бир биттирим. Ону тилери ситерен урукку сүрүн корпугу аныгылы эрменнетлер. Тас эркиндерин сыйыры саңа тутууга майгыныр өңнөк билителеринен бирүйдүлөр. Саңа аннарда кластарга улахан түнүктөрүнөн күн сырдагата мостага тиекилир. Белдетер тас быз эркиндери көтүрөн кыргыз кабинеттери колботолон 2 аңар метр кереңе кеңе Питер камрит терилте эреннер битин болжогон инине мөккөрө суук ситерде битерди. Касбиди скола бети спесификалах бу. Ол капитанны нумонор туддахына атын жөлдө такка туралдар. Ол хотугар тем уган деген такын хөп. Ол ен түргөн огос киришени принимайдан ни хана дети чагыр. Он то семет оңрагыныр. Шөй күш көлөлө барыннады.
Олохтоқтық үрімен мед корпус саңа оскола тенге сыпсырды. Краска, испеске сыта, саба берен суйықтыра, сатуықтыра. Манна алын класс оғылыры қайынықтыра. Сұрақтыр уроқтырын кенне қалан жетеғы үлелерін толыр оқтыра. Өйдебі тұқтырын чингетер жарықтарға сылжақтыра. Бе канализация бұт олар идда, тас көстей бұт олар идда. Жегер мосталар бұт, линолеумдар бұт, коридор плиткалара. Yüce üdde olur idde, anlar bütün durduklar, spar zabıtlar, sanam olsa ne delge etibit. Federalne toskolunan Jikuskaya'a 14 oskolam, 10 Respublikağa 1 sette kıham, kapitalne gınam örümünenir. Mantan toğuğa, kamıhıyağı tuttarılan olarcı otçotanam. Aray Suol Yiz Irağıttan Sultan, bulun uluğun Artikatağı gimnaziyatıgar material site tahılı bakka üle ataqtanına ereri kırağıtı kontrolanır. Bir ulaqan örümünü Jikuskaya korakka 8 oskolağa ıtalılır. Bu bilgin 8 nüvelde oskolunun hana ulaqan örümünlerde. Так он отан бу бетин симетрин документациятынан бу биги нормага хептибес факулду келбе хобиемнах. Так ол ин тинне ми эби хатчы булаганыгар үлелер бардылар кинан баран билгин онно услуктардах. Так онно хүтбалты школа эми федеральны программанан перестрой улахан перестрой тутулда турар. Так онун кадары тебистенге ремонтлар үлөрү баралар, некенан тешколу окуун устрой площадка курду болан турар. Республика кагаларын 2 миллиард 600 миллион суммага саңардалар, ол хиттен 15 бригана мебелинен үйрөк саңа тебиринен качылдыга туттулар, 12 номерде осколага сабыз саңа парталары олопастыруу, интерактивный доскалары агалан, таңалдары эле калбыт. Ого билейтин диринге тери атында саңа сүйрени турумна биттер. Урут Бухоска кенегелери уурар карайар боллактарына аны мантанылам, урукко сурналары уанна үлага ылы туһунан биркестери уурар архив оңорохтарам. Онтон Бухоска үктеннак битне манна оскола түмеле бар болуган. Ол битер оскола урукку этин камнаан туһунан туох бар материаллары манна муньохтарам, уанна оно олар билеттери көрөхтарам. Оно таһанан Жекузге корат историядан туһунан эмне мантан кирен билсехтере. Сүрүн корпус тупсарылган Жекузге корат таһанагы түйелбәғі кетехилер смена бей-бейіні күйті манағы бәғәңге қалыр. Саңа үйрақ жылығар қырашаныры түйерт класқа ұлықтырам. Бастан 10 аластыңнан 14 местен әріптен болды. Үз құлағы, онтан ағуантан тақса заявлене кейбілінен түйерт класқа ұрияққа ден бағарым ұппыт. Оны табілген әтті 19 оңыларын ұрыпыт. Ол тағанын үсі түйерт заявлене кейрадыр. Үз құлар бұд İdilerin ürdeter kurslar göverim bittere. Uçebnikler bu dönem ye oğal bilinen görümüt evi hakastan bir büpüt. Onun tın bastıkı, balanın bastıkını gör bilim bit. Bili günün terehinehti kürsörü onun beyen tan taqsa kıhağam örümün ümürü yer kerçikke tiydim. 12 soskolağa üle erde tümükten bit bollağınam atıttarga 15 sürbe çığılılarga ıpsarılıqtağıq. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Жекускай. Таттағы өрек салата саңа өрек жылғар білімнен еулетін ұйттар, өрімен өрек моделін талы, оқылар қанна қайдақ өренелер әсірін бұғарылықтақ бұпростар болалар. Сегілей кәлер материалтын білсін. Бағару тары Солуспа, полиция, Роспотребнадзор үләйеттері күттіла бірі берке, оғы тәрелттелері саңа үйрақ жылғар түйе бәлемінің әқтірін көрерістер сұрықтағы ұтылылар. Қаз бірді үлер дәбілігер кейлер оғы күттіла сұлғай кені тәрейер ұхуя, носкола, докумуона, бұлағына барыта сыныян көрерілер. Амбастан бағар болыр түгенер ұмыларға тұттар тәрелілер. Онна сигнализация тәрден, қаянда прямой вывод бар болықтағы ұладық. Сигнализация түлелерді даған бағарына ичаскі дейіқтағы. Онна қаз бидді тәрілікті үләйеттірі барыда беремі болықтақтар, бағанына өттіні. Тора көл үгідей осколыларын сатырын көрді бүт, күйі жарқы ақырытты бүт. Ұлған нарушене хоғынан хоғ, конечно, мелкай тұқтыры балдар, космическай ремонтларын ең сетә бітірелік әттілер балдар. Сүрін тұқ проверкеден антитеррористический безопасность өтті кейрер, пожарный безопасность, материальный-техническай базаларын көрі бүт, оснащение өттітін.
Төрбантан тақсасыл кәнчәрет чаты итер үйретер бюреско хуян күн бүгін кукунаны кытта холбан түәджәнен үләлі олырыр. Без білуғының сүстен тақса оға сылджар. Үләхеттер саңа үйрат жылын көрсі, жоғыз өлімен үппіттар. Төрбантан тақсы боламын бұлың кіріші бұтын олар әтті бұт, бұлырын тас өттініме апши қала бұт, бұл кіріші әтін олардан барамын, кіріші әйгер кепіла бата құттарды бұт, оның бұл ұйамыттан мен ғылия емет, әрін әбет бұлырын өрін өте, Ondan huyan tegel tegede, ondan bari hangi huyanga törpütler dağına, olar dağına, ülehetler dağına bağıra bıdı. Manlık bari berke atırcağın 14 günüger deri uluz bari yürağın terörtelerger ıtıllı. Köstübüt itağız bıhağız utalısılı vaqka tuğratılılan balağın ayın manlığı günütten itirliyatçilerin körsörgü köngülülü ıhtarı. Vera Matveyeva, Stepan Tastırov, Saha Televideniyete, Tatta. Жукускай ганарот терекердларына ага сайынга школа терелден үлелер, Сибирдеги наука академиятын кредита зона калгаларын үйретиге, Биологический институт Спасская Бать научный станциятын база тагар тустаха школа, атырджа хайын хэттис күнінтен 13 күнігердері үлелеға. Манна дойду чонай дарыттан ораты Катайттан, Япониаттан, Америка холбоқтақ штаттырттан кытталылар, тірәйін климат улахан хедиетіттен бортлақ газ кығылғатығарананар. Асколаға бұ кығылға тулал ереге ғажайытын, етенне некетін біргілілі хей бапростырын тула бағар сұқтара. Бұл ероды кемнер, оны ассын кәлір үлелігітаргаден, оны үйретебет. Öğretin o aras metatları, kandık metatlar bağların bu bilenge kemge anda doğu bilgiler metatlarına doğanan bu ülke yedir bu onu onu öğretebiz. Doğu dede kaydı ugluğukka atılahan atı bular bollan hep de. Ebi hatilina anda doğu doğanıllar metatlar gördüktere. Onun bula onu öğreten onu bu bilenge kemge bu Karbonoy poligonlar, karbonoy piyamalar, gentirilin ereller. Onda köme buluq bütteme bağlaq büt. Mütehek sette Yeheger Respublika Dünen Ağa Kıttığla Ağın Töt Sol Bıhlanı tağısta. Mantan Ağın Töt Ağa Çeyinilla Xumayok Hen Bir Ağa Sorma Solunna. Mantengen Amnu Atırcağı Yeger Sol Bıhlanın Tümegar 5 Asta Ağa Oluqtan Tuarata. Bolcırxay Ağa Anal Kirehleta Soğuk Xolası Sılcıbzıttan tağısta. Ол күрдік сол кейске күттіл соқ болтын қатшыр, сударысына инспекция, оға бірабы ғырмалы бойыншының екітті профилактическай тірәйіне етір. Соқпардырға оғыны тегей бірабылатын санаттар, әйдөбіндіктері тарғаталылар. Санаттаққа оғыны анал кірегелеті соқ тегей үстіғін чалқовай астырап кәтәңнехер, аны ахан күрашан енгер олар сағаджар болуғана астырап, оғантығын чалқовай кәдері етіңнехен сөп. Ол хастатна толық қырларыттан әттілер қырлыген, ол бірауытнан де. Он на икс категория та хеттен он билгалы включительно ден. Это алы олар кин чисто вот кенне машина крыли тигр детская крыли лахал рух тахтар ден. Он тон уже хеттен он бит дирегардлы включительно ден. Олар уже детская крыли ау бака штатны ремейнен нар олар ухтарын цептен. Тами ол же тохтара ухнара я нара сеп болох тахтен дехпенеп. Жукускайга болчотуттары тургуттулар көк конууга 2 күн устата арас турдактары берен төһө бул калка сылжаларын көрдүлөр. Сехли келер сюжетка. Сидит. Ичите бою этере керек өрүдө ыстагалы сылжыбыты оскуен көк конууга королу бутыт Константин Буслаев эреллех догору. Кини урут спаниел буродалах ыттага билигин бу кугас жүйүнөгө бай баянай куду аңерин кватербакка сас болун күн болун мелже абырыр. Ранина инкугу хүтербаккан ыттын барытын булан таһаран берер. Таһарарыгар тынакты таһарар. Hünyala nağız bolar. Kutalak erinden yiyin kamar kan bakın. Ötüm bırıtım dağda. Bulan taharar. Константин Олин күрәктәге эрәк турак саналак кытынна барды сүлбе төө булчутун тургутулар. Спаниел ретривер лабрадор ондан да атын бурода лактыр кыттым. Лайкалары аан бастан күрәктәнердилер. Күй ғот бұйығыр үттар тылларын бұлас бұраған құтырықтар әрі құрылын ұр. Сытырғалы-сытырғалы ұғы кейден түйтін тірейтін тұрта тұйпаққа туыры обан қытылға қарбан сұндыл ұйдылар. Қамсыр қарамайы көрет үрен марғы ұйдылар итчілерін сірдетілер. Сұрдақтары 30 минуттен час кәдері толырдылар.
оттан уга хайдах кирерин тэ токтук жохнахты көрдүрүн окко ингибекке ырыгапака маны бу токтордон учулайтахана крепость ден токтор балар местелер ото тоск таны хеддер онно болгана ыт кайтарар хайыр сиригер кини кайтарбакка шөдди хразу кирен үлелен камсан барыктах кракы ыттар спаниеллер дыртхарга морфологияларынын эттен хайдыларынын хотторолор гынан баран азарттах жогурдахты колох токторды исирахтар тилирет олахатын көстөр билден туран ыты үрөттө карай са эстер тыттан чугурус гыммат кускы үемер адар мостах таягы күйер болор үксүн 2-3 ыйттан 10 хабанна командалары берди Len bulka sığırallar. Etinen balığının ebeter belen boruhuak ağlığının ahtallar. Bu tuğunan inen toğun Moskvattan kelbit sujuya simnarga ırıttı. Hibirin opıt ılavıt, hayıvıt olkan varın. Uşu bugün künge min tuhten etekpim barabın. Biha 4-5 ıt Rusya tağım agar uşu edik belerin kürdürer ıttar ballar. Tuğ, qaytırı kinderi kıttı. Üçüncü çocuğun cırktılar. Etini cırktaktır kıtta kustur olsa üçüncü. Bilgin elbette ki o yurga taygaga barargar dugdağa kirerigar erelleğ tört ataktağ doğrun batıhındırar. Bel bulçut ıttahtar saskı kuska erde taksar bıraptahtar. Ondan 2 günneğ turgutu dümünen bastın bulçut ıttahtağına sertifikatları tuttardılar. Ekaterina Mosova, Jıldızdan İnikentiyev, Jıkuskay. Аспытыры бөлдерге Жакускайга дарс көрүнүгөр бастыңдары бахардылар. Республика тагы Сахамат Доват кенигер очко хумуяр крикет көрүнүгөр чемпионат боланасты. Сахасыргер тустах көрүн саңа болар бастыкы көрөк болары гына айтылды. 6 улустан кин кораттан онна жатайтан 2 күн устата барыты хүрбө тогос эркеге 11 жактар бастырын киристилер. Кыйлактар Уфа коракка балаган айгырытылар Россия чемпионаты гаркыттар ческе тигистилер. Биха Барска Брахник болар бүгүн чемпионат битек республика битек чемпионат болар бу сылга оннагы уже кубоктор мында токтоса алганлар борстой бебит күрөктө хилеп болалар Манан бучастага таарына түмүктүбүн салгы бери битен системасы тыл рубрика салгыр чалген болун көрсөк кадери Ütü gün buldu. Bugün Arganı Afrika Niger'ge ölüdür bu bayanlarına bir bit ultimatuma bütte. Ekavaz Arganı Afrika hudarıstıvaların onun ekonomikçisi tümsüde din attılar. Hakalıta A.A.S.T.'en tılbastığı kohup, kılgatın ettiğe. Bu Muhammed Bazoum din prezidentinden boskoloğun ne deyle bir evit. İnikim matakadına bayanlay orahu onuruk putun söpten soğurgan mıttar. Bu Asetka, Benin, Gambiya, Gvineya, Côte d'Ivoire, Liberia, Niger, Nigeria onlardan kireller. Niger'ge 5 milyon kilolar ayıp olana, ıllı Nigeria'ya 2-4 milyon kilolar. Onun bayanına yoksunu bu Nigeria'ya oran söpe bittiye bittire. Anıtıran bu putçistarı armiye öyavet diye bittire, kelin öyür bolan bir de, Ondan beylere öre turundan iti blaska kalbit ıllı, mali, onna burkina, faso, rohu kuttağını bilgi Niger dekki, bayanlıydır dekki, peyro taşta dekki buluk puttiyetliler. Bilden türer bu arğanı Afrika doydulara Afrikanska Soyuz, Evropeyska Soyuz, Amerika dağını blahı köyünen bılcırı utarallar, ekonomikçeska sanksiye bilgileri ustular, Kırnistan'ı arğa tüttün bülettiler. Manna hürün oruğulu Fransiyalar, Urut tepetim kurduk, manna Fransuz baltıratı hınca bayanlaydıra bağlar evit. Nigerge ordularının olur olur. Manna adamlay stansiyalar ganan uran kostanır. Bayanlaydır bılağı lahtağını tuta Fransiyaga uranı onna kömühü ıtarı baban kebistiler. İnyeğinden adamlay stansiyalar umatıkların tüör doğum bırığının bu Emmanuel Macron iliye hottan kebisti. Macron hurağa beytin razvetkatın jaributi ulaşanlık. Maliga onneti Nigerge bulbut Перворотторы, ретурулары хайдах кыян эддеттен билбекке олорого тиенде бик мөхбүт кыхырбыт. Нигерге бастанын ачылары өйөтчүлөр улусага Россия булаганан далбатылар, ител дагадыр дия кыып, бу жан Франция колонията болон бүтө биги дикки Россия дикки болуп өтүлөт деген баалактар. Өсө бир арганга интрени бирек маннахтуллукча болду. Ол курдук былырын Алжир, Нигер, онда Нигерия
Sahara kumak koyarın nöğe ulaşan gaz turbatın tardar kımıttara. Afrika'tan Avrupa'ya tiyer bu turba hınata 13 milyar dolar'tan taksabit, 4 tığınca kilometre ustalağ onna hılga 33 milyar kubometre gaya kaçırdıqtaq. Oru buna bile delbit aptırdı bit, kutuku süremit bir turbatın hağa kəmeldiq. Bu turbanı tutarga bazum ili battasup bollağına, bilgin blaskı kəlbit Abdurrahman Tichianiyen general toxtadiyen etelik. İnnekinan Makronga bu ulaşan töbe ırıta bolarıgınna, Hurağa Zelenska emi aymanar hü, Fransiya xolabır Nigerge aralgiyen, onlar ostoğuna Ukrayna kömete bağır açan xalı diyen ondan dolgu yere bit. Makron qaydaq tuttuğunun Nigerge orahu ondu orahu ondu kihikayen eppet, kini oluqtoğ hanalağ politik bol batak, tıl qaydağı bütne hılder diyen ibin. Rasiyalın xolabır kapsati hata ıta hata bıta, Ukraynanın atağılı ıqqa diyen bastakı tıl ete hılder, anı kıtayga diyen hılde bütün emi iti toğulur. Onunca bu Nigerge hayda balığına bolan iherin bilen kören hiyak bit. Anızki birige görsü yok kaderi.